Muzea. To w nich na całym świecie przechowywany jest największy duchowy i materialny dorobek ludzkości. W Polsce muzeów jest ponad 1000, a każdy zasługuje na szczególną uwagę. My przenieśmy się na Kaszuby. W samym sercu województwa pomorskiego, Kościerzynie, mieszczą się aż 3 wyjątkowe muzea, które podlegają jednej instytucji noszącej nazwę Muzeum Ziemi Kościerskiej imienia doktora Jerzego Knyby. Rzeczona instytucja ma swoją siedzibę w jednym z najpiękniejszych budynków Kościerzyny, ratuszu usytuowanym na rynku miasta. To właśnie w nim mieści się pierwszy z celów naszej wędrówki. Na 2 piętrach kościerskiego ratusza znajdują się eksponaty, które pozwalają wyobraźni przenieść się w przeszłość miejscowości, jak i poznać kulturę i tradycje regionu. Centralne miejsce w muzeum zajmuje makieta, przedstawiająca widok z lotu ptaka na XIX-wieczną Kościerzynę. Można na niej dostrzec szereg szczegółów, w tym budynków czy elementów krajobrazu, po których dziś nie ma już śladu. Może pokrótce powiem, w jakim zakresie zmieniło się to miasto, które przedstawione zostało na makiecie. Przede wszystkim było ono otoczone praktycznie z wszystkich stron wodą. Miała ona spełniać rolę obronną, aczkolwiek nigdy takowej nie spełniała, patrząc na to, ile razy Kościerzyna była palona czy też burzona przez wojska różnej nacji. Także to taki podstawowy element, to otoczenie wodą. Z drugiej strony miała też różnego rodzaju groble obronne, po których dzisiaj już tak de facto nie ma śladu. Z niej zachowały się też młyny, które były kiedyś w Kościerzynie, które były takim wyznacznikiem Kościerzyny. Także miasto zmieniło się ogromnie od tego czasu. Też cały ruch, który kiedyś odbywał się ulicą Długą, przez rynek, dalej ulicą Dworcową, praktycznie teraz został wyprowadzony poza Stare Miasto. Już na rynku nie odbywają się targowiska, które kiedyś przyciągały naprawdę rzesze mieszkańców z całego praktycznie powiatu. Także dla każdego, kto przyjdzie do Muzeum Ziemi Kościerskiej, na pewno ta makieta stanowi taką namiastkę XIX wieku, jak właśnie wtedy wyglądała topografia Kościerzyny. W gablotach muzealnych znajduje się natomiast szereg zabytkowych eksponatów, w tym rycin, narzędzi czy części garderoby. Bardzo ciekawą kolekcję stanowi zbiór pamiątek po Kościerskim Bractwie Kurkowym, które działało w naszym mieście już od 1842 roku. No i było takim wyznacznikiem tak naprawdę tych wszystkich ruchów społeczno-kulturalnych w Kościerzynie. Było jednym z najprężniej funkcjonujących stowarzyszeń w naszym mieście, począwszy właśnie od XIX wieku, a skończywszy na wieku XX, dokładnie na wybuchu II wojny światowej, gdyż wtedy bractwo zaprzestało swojej działalności, ale już niedługo, bo w 2008 roku zostało poddane reaktywacji. Z tego się bardzo cieszymy, że Bractwo Kurkowe funkcjonuje w naszym mieście również i dzisiaj. Cóż znajdziemy w obrębie tejże kolekcji? To przede wszystkim bardzo ciekawy przykład sztucera z bardzo ciekawym zamkiem. Pewnie nie znajdziemy na Pomorzu II takiej broni. Również szpada należąca do brata Kurkowego, pochodząca z początku XX wieku. No i cały zbiór odznaczeń, począwszy od XIX wieku, a kończywszy na okresie międzywojennym. Również szereg zdjęć. Powiem szczerze, że sami zdziwiliśmy się, ile wśród mieszkańców zachowało się pamiątek po Bractwie Kurkowym, a to
to też gwarantowało w przyszłości to, że tak bractwo rzeczywiście miało do czego wracać, miało też do czego nawiązywać. Jeżeli chodzi o dalsze eksponaty, są komentarze do Pisma Świętego z 1662 roku. Są to komentarze sporządzone przez Marcina Lutra. Są one drukowane, ale ze względu na swój wiek mają też wartość również swoją i bardzo często sięgają do tego pisma historycy, którzy gdzieś tym tematem się również zajmują. Też warto zwrócić uwagę w muzeum na sztandary cechowe, które poddaliśmy również konserwacji, którą współfinansował Minister Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Te cechy kościerskie również były takim wyznacznikiem życia tu akurat rzemieślniczego, społecznego w naszym mieście i cieszymy się, że tyle tych sztandarów cechowych tak de facto się tutaj znalazło. Jeżeli mówimy o sztandarach cechowych, to bardzo dużo również pamiątek zachowało się po naszym browarze, czyli dokładnie mówiąc kościerskim browarze, który funkcjonował w naszym mieście już od 1856 roku, chociaż te tradycje browarnicze w Kościerzynie są o wiele starsze, bo sięgają co najmniej wieku XVII, jest to dość dokładnie udokumentowane i tutaj mamy wspaniałą panoramę browaru z początku XX wieku, też zbiór butelek, mamy beczułkę pochodzącą też z początku XX wieku, no i naprawdę sporą ilość zdjęć. Wszystkie te materiały zostaną wykorzystane w trakcie wystawy, którą właśnie teraz organizujemy, a której otwarcie odbędzie się 1 sierpnia bieżącego roku. Z tej racji zostanie też wydana publikacja, której promocja odbędzie się z okazji otwarcia właśnie kościerskiego browaru, który już niedługo przed nami. Cieszymy się bardzo, że też ta nasza akcja spotkała się z tak dużym odzewem wśród mieszkańców. Nie wiedzieliśmy, zdziwiliśmy się tak naprawdę, że aż tyle zdjęć i tyle wspomnień zachowało się wśród kościerzaków na temat kościerskiego browaru. Widać, jak ważną funkcję też spełniał on nie tylko w tym życiu gospodarczym, ale też i społeczno-kulturalnym. W muzeum znajduje się także izba, w której zatrzymany jest duch regionalizmu. Łoże, stroje i instrumenty kaszubskie. To wszystko pozwala poznać nie tylko tradycję, ale także mentalność i sposób życia dawnych Kaszubów. Ważnym aspektem działalności Kościerskiego Muzeum jest również etnografia i z tego względu na poddaszu w zasadzie zorganizowaliśmy cały dział etnograficzny, w obrębie którego chcemy pokazać tą kulturę kaszubską. I tutaj znajdziemy nie tylko meble kaszubskie, typowo spotykane w chatach kaszubskich, ale również i różnego rodzaju sprzęty użytku codziennego, ale też i sprzęty rolnicze. Na małej powierzchni tak naprawdę staraliśmy się zebrać ten wycinek kultury materialnej Kaszubów. Uzupełnione jest to wszystko rzeźbami wytwórców ludowych, także każdy, kto wejdzie do sali etnograficznej, może się przenieść, czy też wręcz zagłębić w kulturę Kaszubów, co dla nas przecież jest tak bardzo ważne. Osobne miejsce w muzeum poświęcono ruchowi Młodokaszubów, a zwłaszcza postaciom, które miały największy wkład w jego tworzenie i działalność. W klimacie podziemi kościerskiego ratusza, przy pomocy specjalnych kiosków multimedialnych, można zgłębić wiedzę o księdzu Leonie Hejke, Franciszku Sędzickim i Aleksandrze Majkowskim. Ostatni jest twórcą najbardziej znanej kaszubskiej epopei, czyli życia i przygód Remusa. Jeden z najważniejszych motywów tej powieści został tutaj odwzorowany w scence tematycznej. Jedną z części ekspozycji o Młodokaszubach jest taka scenka obrazująca moment przekazania przez Króla Jezior ryngrafu właśnie Remusowi. Scenka ta dzieje się w więzieniu, stąd te łachmany,
na obu postaciach. Scenka bardzo ważna, gdyż ma ona świadczyć o usynowieniu Remusa i o nadaniu mu szlachectwa, a co za tym idzie, takim namaszczeniu go i już uwypukleniu tego, że jest on gotowy do wydźwignięcia właśnie tego zamczyska, do wydźwignięcia Kaszub z zapomnienia. Także akurat dlatego zdecydowaliśmy się na właśnie przedstawienie tejże scenki. Aczkolwiek sama ekspozycja o Młodokaszubach, zresztą jedyna taka na całym Pomorzu, na całych Kaszubach, jest znacznie bogatsza, bo jest zorganizowana na blisko 100 metrach kwadratowych. Została również uzupełniona o różnego rodzaju środki przekazu multimedialnego. Są 2 infokioski. W pierwszym z nich w 3 językach dowiemy się o historii Kaszub, o ruchu młodokaszubskim, który tu właśnie w Kościerzynie się przecież rodził, z czego jesteśmy niezwykle dumni. W drugim kiosku dowiemy się już praktycznie wszystkiego na temat życia i przygód Remusa. Posłuchamy fragmentów powieści po kaszubsku i po polsku. Również zobaczymy oryginalne rysunki do tejże powieści autorstwa Aleksandra Majkowskiego. Poznamy samą fizjonomię Remusa, także myślę, że pod tym względem wystawa ta wykracza poza te normy przyjęte ogólnie do tej pory, jeżeli chodzi o ruch młodokaszubski. Z drugiej strony mamy też sporo pamiątek po Młodokaszubach, głównie jeżeli chodzi o doktora Aleksandra Majkowskiego, bo jemu też w większości ta ekspozycja została poświęcona. Do tej pory Aleksander Majkowski niestety nie zajmował takiego odpowiedniego miejsca jemu przysługującego, a w obrębie tej ekspozycji został on pokazany naprawdę w dość bogaty i myślę, że atrakcyjny sposób. Oprócz tego również Franciszek Sędzicki, ksiądz dr Leon Hejke i wielu innych młodokaszubów. Serdecznie zapraszam na tę ekspozycję. Jest to nowa ekspozycja, powstała między innymi dzięki Zrzeszeniu Kaszubsko-Pomorskiemu, ale też i Ministrowi Kultury i Dziedzictwa Narodowego, bo na tę ekspozycję również dofinansowanie otrzymaliśmy. Tutaj byłbym niewdzięczny, jeżeli nie wspomniałbym o Muzeum Piśmiennictwa w Wejherowie, które również walnie przyczyniło się do powstania tejże wystawy, oraz o Muzeum we Wdzydzach Kiszewskich. Muzeum Ziemi Kościerskiej to jednak nie tylko budynek pełen historycznych i regionalnych eksponatów. Instytucja wciąż tętni życiem nie tylko za sprawą stale odwiedzających ją turystów, ale także cyklicznych, czasowych wystaw, które nawet kilka razy w roku są w niej eksponowane. Z budynku kościerskiego ratusza przenosimy się do kolejnej perły tutejszego muzealnictwa. Przy ulicy Długiej w Kościerzynie, w budynku Kościerskiego Domu Kultury, mieści się jedyne w Polsce i jedno z nielicznych na świecie Muzeum Akordeonu. Pomysłodawcą muzeum i jego twórcą jest Paweł Nowak, kolekcjoner tych wspaniałych instrumentów. Na niewielkiej przestrzeni muzeum można znaleźć około 120 różnych akordeonów, harmonii, bandoneonów, bajan i harmonijek ustnych. Wiele z nich to unikaty zachwycające również kunsztem wykonania. Pochodzą one z wielu zakątków świata, w tym m.in. z Francji, Włoch czy Niemiec. Niektóre z nich to eksponaty niezwykle rzadko spotykane. W Muzeum Akordeonu wśród około 120 eksponatów niemal każdy z nich mógłby opowiedzieć swoją historię. Każdy z eksponatów jest instrumentem bardzo ciekawym, dlatego jest bardzo trudno wybrać te najcenniejsze i najpiękniejsze, ale jeżeli już muszę tego dokonać, to chciałabym opowiedzieć o instrumentach najstarszych w kolekcji. Te instrumenty to flutiny. Ich historia pamięta początki wieku XIX. Instrumenty, które są w kolekcji, pochodzą z lat 30. XIX wieku, z lat 40. i z lat 60. XIX wieku, także są to instrumenty bardzo stare, ale do dziś są to instrumenty grające. Flutiny właśnie były produkowane we Francji dopiero od lat 30. XIX wieku, także my tutaj mamy jeden z instrumentów najstarszych, ogólnie można powiedzieć, jakie występowały wśród flutin, i są to instrumenty małe, ale bardzo piękne. Flutiny nazywane są też akordeonem paryskim, bo właśnie we Francji, w Paryżu były one wytwarzane. Są to instrumenty, które
różnią się na pierwszy rzut oka od akordeonu ze względu na swoją wielkość i też to, jak wyglądają, ponieważ we flutinach lewa ręka służyła początkowo tylko do ściągania i rozciągania miechu, a nie tak jak to jest w przypadku akordeonu, że lewą ręką akordeonista też może grać po prostu. Zaś dla prawej ręki były to klawisze. Najpierw były to klawisze w jednym rzędzie, później w dwóch i też nie byle jakie klawisze, bo są to klawisze wykonane z masy perłowej. Także oprócz tego, że są to instrumenty najstarsze, są to też instrumenty przepiękne, ponieważ firma, która je wytwarzała, też bardzo dbała o estetykę tych instrumentów, dlatego też wykonywane są one, były właściwie, bo były produkowane do końca XIX wieku z drzewa różanego i tak jak już wspomniałam wcześniej, klawisze były wykonywane z masy perłowej. Dźwięku właśnie najstarszych instrumentów można posłuchać również w kiosku multimedialnym, także oprócz wrażeń estetycznych można też posłuchać, jak ten instrument brzmiał. Instrumentem, który jest niespotykany na skalę światową, jest armonika Orfeo. Jest to instrument francuski, który pochodzi z lat 20. ubiegłego wieku i był to instrument robiony specjalnie na zamówienie. Skonstruował go pan Hans Levy w miejscowości Lens. To wszystko jest zresztą opisane dosłownie na akordeonie, ponieważ kiedy do niego podejdziemy, właśnie widać i napis, i osobę, która go wykonała. Instrument, chociaż został wykonany we Francji, dla żołnierza francuskiego znalazł się na Kaszubach. Drugim jego właścicielem był akordeonista kaszubski, który grał na tym instrumencie przez około 40 lat podczas wesel. Także jest to bardzo dobrze ograny instrument, no i co za tym idzie też niepowtarzalny, ponieważ tak jak mówiłam wcześniej, był wykonany dla żołnierza francuskiego, trafił tutaj na Pomorze, na Kaszuby i też jest to instrument do dzisiaj grający. Instrument armonika Orfeo jest akordeonem guzikowym. Guziki wykonane są z masy perłowej, miech zaś przy tym akordeonie jest bardzo kolorowy, wręcz dziecięcy, także wszystko tworzy cudowną jakość i budzi zachwyt. Tak jak mówiłam wcześniej, nie ma drugiego identycznego instrumentu na całym świecie. Instrumentami, które są bardzo ciekawe, są również harmonie polskie. Harmonie polskie swoją historią na ziemiach polskich sięgają już lat 70. XIX wieku. Harmonia pedałowa, którą Państwo mogą oglądać, różni się od harmonii ręcznych, ponieważ, żeby na niej zagrać, trzeba było usiąść przy tej harmonii oraz wcisnąć pedały. Dopiero wtedy powietrze leciało przez rurę do samej harmonii i tak dopiero harmonista na niej grał. Do dzisiaj są to instrumenty bardzo rzadko spotykane, dlatego jest to instrument bardzo ważny jak na nasze harmonie polskie. Oczywiście inne harmonie polskie i akordeony, które mamy w kolekcji, są równie warte obejrzenia, ale naszym zadaniem było opowiedzenie o tych instrumentach najważniejszych. Ja osobiście oczywiście zapraszam do obejrzenia całego muzeum, ponieważ nie tylko te wspomniane eksponaty są niespotykane, ale wszystkie tworzą niesamowitą kolekcję na Pomorzu i na całej mapie muzealnej Polski. Dźwięki akordeonu przenoszą nas do kolejnego kościerskiego muzeum. Tym razem ekspozycja niemal w całości znajduje się pod gołym niebem. Muzeum Kolejnictwa, bo o nim mowa, to zbiór zabytkowych parowozów, wagonów i budynków. Większość z tutejszych eksponatów pochodzi z początków minionego wieku, kiedy kolej miała swój złoty czas i była najbardziej popularnym środkiem transportu. Choć tutejsze parowozy i wagony już dawno nie jeździły po torach, to wszystkie udostępnione są do zwiedzania. Najbardziej zabytkowym eksponatem i chlubą Muzeum Kolejnictwa jest parowóz OK-1-112. Wyprodukowany w roku 1915, a więc na początku XX wieku. W tej chwili mamy rok 2013, a więc wiadomo, że za 2 lata będzie obchodził swoje 100. bardzo zaszczytne urodziny. W związku z tym planujemy go w miarę możliwości sił, środków odrestaurować do takiego stanu, jak wyszedł, powiedzmy, z fabryki.
To jest najstarszy nasz eksponat, jeżeli chodzi o parowóz. Najmłodszy to jest SP-47, który z roku 1978. Z tą lokomotywą, to już jest lokomotywa spalinowa, jest nowoczesna, wyprodukowana w 2 egzemplarzach, która nie mogła się przebić do PKP. Na czym to polegało? A więc był wyprodukowany na polskiej myśli technicznej inżynierów w fabryce Hipolita Cegielskiego w Poznaniu. Ale po prostu podbił swoją warunkami trakcyjnymi, eksploatacyjnymi w zasadzie całą Europę. I co nie podobało się, tak mówi historia, nie ma na to dokładnych dokumentów, naszemu wielkiemu bratu ze wschodu. On lubił, prawda, promować swoje tutaj lokomotywy, było ich bardzo dużo w tym czasie, no i przybijał się 2 lata. I by się chyba jeszcze nie przebił, gdyby nie fakt, że w tym czasie odbywał się zjazd, któryś tam zjazd Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej i kolejarze wpadli na taki cichy pomysł, że podstępem podłączyli tę lokomotywę do składu pociągu z Poznania do Warszawy. No i oczywiście jechała cała elita tamtych czasów, tamtego kierownictwa. Jak dojechali do Warszawy, to powiedzieli, jak się jechało. No, bardzo dobrze. A jak lokomotywa się sprawdza? No, bardzo dobrze. No to jest ta lokomotywa, która jest tak niechciana. No i postawili przed faktem dokonanym, przed opinią publiczną, przed całym światem interesującym się tą tematyką i lokomotywa trafiła do eksploatacji. To jest właśnie kolej linowo-terenowa na Gubałowkie. To jest z roku 1938. Takie były 2 lokalizacje, więc była w Zakopanem, jak również w Krynicy-Zdrój. Krynica-Zdrój to jest troszeczkę wcześniejsza, czyli one były, to był ten sam projekt na te czasy dla kolei, który był troszeczkę, jak powiedziałem, wcześniej eksploatowany. Czyli tam chyba jest różnica pół roku, te same wagoniki, te same urządzenia eksploatacyjne, czyli cała infrastruktura. To jest linowo-terenowa, czyli na czym to polega? Czyli poruszał się ona na torach kolejowych, a ciągnęła go lina za pomocą odpowiedniej wyciągarki u góry. Wiadomo, z góry to samo się posuwało, czy leci i w połowie trasy była mijanka, czyli taka, powiedzmy, wykorzystywanie tych właściwości dolin czy gór. Jest również TW190, to jest z roku 1919. Jeżeli chodzi o, wracając do OK1, jak i również do tego, o którym mówimy, o TW1, to były lokomotywy, co ciekawe, eksploatowane tutaj właśnie w Kościerzynie. Czasy, które ja tutaj rozpoczynałem pracę, na których ja tak naprawdę pracowałem, czyli na OK1, jak i również na TW1. 2013 rok to dzięki środkom unijnym przeznaczonym na realizację projektu Pomorskiej Kolei Skarbnica, rewitalizacja zabytkowych obiektów zespołu parowozowni w Kościerzynie, moment przełomowy dla rozwoju Muzeum Kolejnictwa w Kościerzynie. W 2 zabytkowych budynkach z okresu międzywojennego, biurze oraz hali parowozowni stanowiącej centralny punkt muzeum, prowadzony jest generalny remont, dzięki któremu muzeum wzbogaci się o nowoczesną ekspozycję w postaci urządzeń multimedialnych oraz odzyska przedwojenny blask. Będąc na Kaszubach, nie sposób ominąć największego terytorialnie muzeum w tym regionie. Z Kościerzyny wędrujemy do oddalonych o 17 km Cyckiszewskich. Tam znajduje się zajmujące obszar 22 hektarów Muzeum Kaszubski Park Etnograficzny imienia Teodory i Izydora Gulgowskich. To miejsce warte uwagi z kilku względów. Muzeum we Wdzydzach jest najstarszym tego typu muzeum powstałym na ziemiach polskich. Obecnie jest instytucją kultury samorządu województwa pomorskiego. Posiada status muzeum rejestrowanego nadany przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Muzeum położone jest nad samym brzegiem jezior Wdzyckich, w naturalnej otoczce tutejszych lasów i pagórków.
Cały obszar podzielony jest na sektory charakteryzujące budownictwo Kaszub i Kociewia od XVII do połowy XX wieku. Budynki przeniesiono w elementach z różnych części Kaszub i Kociewia. Obecnie na wystawie stałej jest ich 50, 20 oczekuje na odbudowę i cały czas pozyskiwane są kolejne do posadowienia w sektorze borowiackim. Najstarszy właściwie budynek w muzeum to jest XVII-wieczny dwór z Luzina, zrębowo-szkieletowy i kościół z Bożego Pola, który przynieśliśmy. Otwarliśmy właściwie wystawę w tym kościele w tym roku. To jest kościół konstrukcji szkieletowej, ale w większości są to budynki z końca XVIII i XIX-wieczne. W zależności w jakiej części muzeum byśmy się pojawili, wtedy dostrzeżemy różnicę w konstrukcji tych budynków. Część zachodnia i południowa Kaszub to są głównie budynki konstrukcji zrębowej wznoszone z drewna sosnowego, natomiast część północna Kaszub i Kaszuby środkowe, czyli głównie dawny powiat kartuski, to jest budownictwo konstrukcji szkieletowej z różnym materiałem wypełniającym tę drewnianą ramę, która tworzy osnowę konstrukcyjną ściany. Jest duże zróżnicowanie form tego budownictwa tradycyjnego, jako że na terenie muzeum są budynki z podcieniami szczytowymi, narożnymi, są z tymi podcieniami w ścianach długofrontowych budynku, czyli z tak zwaną wnęką, co naśladuje już klasycystyczną jak gdyby architekturę przeniesioną do tradycji wiejskiej. Budynki gospodarcze też są oczywiście przenoszone na teren muzeum, bo trudno sobie wyobrazić prezentowanie zagrody bez towarzyszących budynkowi mieszkalnemu zabudowań gospodarczych, czyli stodoły, budynki dla zwierząt i różnego rodzaju drobna architektura, która także towarzyszyła zagrodzie. W tej chwili jesteśmy na terenie ostatnio przekazanej zwiedzającym turystom zagrody Szczarnej Dąbrowy. Jest dla nas też bardzo ważna ze względów zarówno historycznych, jak i tych etnograficznych, ponieważ budynki przeniesione czy tworzące tę zagrodę prezentują czy pokazują jak gdyby wszystkie techniki budowlane, jakie były stosowane w budownictwie kaszubskim, więc jest XVIII-wieczna stodoła z konstrukcji zrębowej z bardzo charakterystycznymi zacięciami czy łączeniami narożnymi, powtarzającymi jak gdyby średniowieczne zasady budownictwa cechowego, drewnianego na terenie właściwie całej Europy. Jest budynek konstrukcji zrębowej już z węgłami łącznymi na jaskółczy ogon. Jest z lat 20. pochodzący budynek kamienny. Tego typu budownictwo też od dawna już było znane w zabudowie zagród kaszubskich i kociewskich także. No i brakuje czwartego budynku, który będzie konstrukcji szkieletowej i dopełni jak gdyby formy tej zagrody. Ona ma formę prawie że obronną. Tego typu zagrody są wymieniane w inwentarzu powiatu bytowskiego już w XVII wieku, a autorzy takiego inwentarza topograficznego dotyczącego dawnego powiatu bydgoskiego, czyli tak zwana, to znaczy zatytułowana książka Kraj zbitów, wymienia jeszcze 3 takie zagrody, które ocalały na terenie powiatu bydgoskiego, a ostatnią z nich udało się przenieść do muzeum we Wdzydzach. Ten kontekst historyczny to jest to, że w którymś momencie w tym budynku, w tej zagrodzie, w której ukrywał się ksiądz Wrycza, doszło do porozumienia między różnego rodzaju organizacjami partyzanckimi działającymi na Kaszubach i powołano tajną organizację wojskową. Założycielami muzeum byli Teodora i Izydor Głogowscy. Początkowo było to małe, prywatne muzeum. Wystawę urządzono we wnętrzu XVIII-wiecznej górskiej chaty podcieniowej. Stuletnia, bogata historia muzeum wiąże się z legendarnymi postaciami założycieli i stale aktualnym przekształcaniem ochrony i popularyzacji lokalnego dziedzictwa, realizowanym przez kolejne pokolenia muzealników. Muzeum Kaszubski Park Etnograficzny imienia Teodory i Izydora Głogowskich we Wdzydzach Kiszewskich jest uznawany za najstarszą tego typu instytucję muzealną na ziemiach polskich. Powstało w 1906 roku, a konkretnie 21 kwietnia tegoż roku osiadli tutaj na Kaszubach, we Wdzydzach nauczyciel i artystka. Założyli muzeum
wykupili chałupę od miejscowego gospodarza i urządzili w niej wystawę. Ta wystawa wzorowana była i samo muzeum ideą skandynawską Artura Hazeliusa, który w 1891 roku stworzył takie muzeum, które znamy w popularnej nazwie Skansen. Jest to nazwa własna Muzeum w Sztokholmie, muzeum znane i cenione do dziś. Muzeum we Wdzydzach ma bogatą historię i trzeba by nakręcić kilka filmów, może nawet i sensacyjnych, i romantycznych, ponieważ historia Głogowskich jest bardzo szeroko znana i bardzo wdzięczna. Znajdując się w tej wsi, osiedlając się tutaj, dostrzegli pierwotne kaszubskie elementy w miejscowej kulturze, postanowili je ochronić. W chacie górskiej, takiej typowej chacie z wystawkiem, urządzili pierwszą wystawę, na której zgromadzili całe bogactwo miejscowej kultury. Zasłużyli się tutaj bardzo nie tylko jako twórcy muzeum, zasłużyli się tu również jako inicjatorzy szkoły haftu, szkoły rękodzieła, która tutaj działała przez całe lata we Wdzydzach. Izydor był również sołtysem, był nauczycielem, był twórcą kaszubskiej szkoły rękodzieła w Kościerzynie, osoby niezwykle zasłużone. Idea Głogowskich została rozwinięta w późniejszych latach. W 1954 roku przeniesiono chałupę rybacką nieopodal Górskiej, a później na przełomie 1969 i 70 roku powstał Kaszubski Park Etnograficzny, w którym na obszarze 17 hektarów, czyli już powiększono od tej maleńkiej działki obszarze, postanowiono zachować budownictwo i kulturę Kaszub i Kociewia. Takie było pierwsze założenie. Ten plan zrealizowano prawie w pełni, ale pojawiła się w 1980 roku idea rozbudowy również muzeum o część borowiacką, o tak zwane Kociewie leśne. W tej chwili na 22 hektarach zaplanowane jest 80 budynków prezentujących kulturę tych regionów. Plan jest zrealizowany powiedzmy w 60%, 20 budynków oczekuje na złożenie, a część jeszcze znajduje się w terenie. Każdego roku przenosimy przynajmniej jeden budynek z terenu, ponieważ obawiamy się, że przestaną istnieć i nie będzie można już później wypełnić luk. Muzeum w ostatnich latach znacznie się rozbudowało. Karczma z Rumi, która oczekiwała 40 lat na swoją odbudowę, właśnie już jest czynna, jest naszym miejscem w tej chwili najważniejszym, naszą prawdziwą recepcją, w której możemy nie tylko przyjąć gości w pochmurny dzień, bo nie zawsze pogoda w plenerze jest ładna, trzeba się gdzieś zatrzymać, ale również prezentujemy tu wystawy czasowe, mamy karczmę, pokoje hotelowe, możemy tu przyjąć gości tak, jak na to zasługują. Wystawy zwiedzać można przez cały rok. Letnią porą ożywiane są dzięki obecności opiekunów i rzemieślników, którzy w formie pokazów i lekcji oraz zajęć praktycznych prowadzą zajęcia edukacyjne z zakresu malarstwa na szkle, wyrobu kwiatów z bibuły, haftu, lepienia z glin i tkactwa. Można tu też spróbować wiejskich zajęć, prania i maglowania, noszenia wody, mielenia zboża w żarnach i stępach. W zabytkowym kościółku odbywają się msze, uroczystości religijne i koncerty. Na terenie muzeum znajduje się także szkoła, w której na zamówienie zwiedzających prowadzone są wyjątkowe lekcje pisania lub śpiewu, wzorowane na tych, które odbywały się w przedwojennych szkołach. W tej szkole prowadzimy różne atrakcje dla dzieci. Także zaznajomimy ich z historią, mogą obcować z żywą historią, czyli siedzieć w ławkach, w których siedzieli kiedyś ich pradziadkowie, ich prababcie i też jak oni poczuć klimat tamtych czasów. Mogą popisać gęsim piórem, no to już w ramach raczej atrakcji, bowiem w okresie międzwojennym to pisało się już obsadkami ze stalówką, ale dużo wcześniej jeszcze także gęsim piórem. Mogą popisać na tabliczkach, czyli to jest dosyć unikalna forma, ponieważ już rzadko kto pamięta pisanie na tabliczkach w szkole. Także ten powrót do historii jest bardzo, myślę, dla dzieci ciekawym. Także odbywają się tutaj warsztaty muzyczne. Dzieci spotykają się i mogą poznać stare instrumenty, narzędzia muzyczne
kaszubskie. To też jest dosyć taki ciekawy element naszej tutaj propozycji dla nich w szkole. To na pewno jest dosyć żywe spotkanie z historią, czyli takie dziecko po wyjściu ze szkoły, ono ma troszeczkę więcej informacji, nie tylko od dziadków, od babci, ale naocznie po prostu potrafi się niejako przenieść w czasach i taka chyba jest dobra idea. Muzeum Kaszubski Park Etnograficzny imienia Teodory i Izydora Gulgowskich jest organizatorem największej imprezy folklorystycznej w regionie, Jarmarku Wdyckiego, który odbywa się w trzeci weekend lipca. Setki wystawców i tysiące turystów odwiedza to miejsce, by bliżej poznać kulturę Kaszub i tradycje tutejszej ludności. W 2013 roku przypadła świąteczna 40. edycja tego wydarzenia kulturalnego.